A hithen dywydd cnea gwair oedd angen car nad car llusg I gario'r arch dderwydd Bryn o'r Coleg Technegol I feini'r orsedd. Car agored ac yn dal pwyrddau sydd yn gweddi'r achlysur, Bryn ac Emyr Feddig y derwydd gweinyddol yn cael raid yn y Bentley Black Label 1930 a fenthycwyd gan bennaeth cwmni McAlpine, gwerth 20,000 o gar. Oedd pawb, hyd yn oed Bryn yn caru'r encilion. Ac o gofio mai pnawn Wimbledon oedd ei, tybed oedd gan Meredydd Edwards lygad goleuni ar borg Anastase. Band yr hos ar y blaen, fel bydd pobl yr hos. A doedd y prifardd Dafydd Owen chwaith ddim ar ôl o yfed o win croeso'r botel bop. Ond y gofio I ysgrif ar ymarweddiad yng Ngorsedd y Beirdd, roedd Gwyndaf yn llawn urddas wrth gyd gerdded a Tilsley a'r dirprwy archdderwydd Brynley, a Bryn erbyn hyn wedi parcio'r Bentley. Cylch yr orsedd ym Mharc Hyfryd Acton yn barod I adseinio i'r cyrn gwlad. Apel yn enw'r lleiafrifoedd yng Nghymru oedd neges yr archdderwydd o'r maen llog. Apel at y bobl fach ddiniwed sy'n chwyddo dan fantell awdurdod. Apel ar iddyn nhw wrando ar lais a phrotest y bobl gyffredin. Nawr, mi fyddwn ni'n ymffrostio yn ein democratiaeth, o'n i fyddwn. Democratiaeth y mwyafrif. Democratiaeth sydd yn sicrhau cyfiawnder i'r mwyafrif. Democratiaeth sy'n sicrhau chwarae teg i'r mwyafrif. Ond pwy sy'n gofalu am gyfiawnder i'r lleiafrif? Wel, meddech chi, mae gan y lleiafrif hawl I brotestio. O, siwr. Ond pa ddiben ydi protestio pan fydd neb yn gwrando? Fe orffennodd Bryn drwy ganmol y swyddfa Gymreig am gyhoeddi y diwrnod cynt I parodrwydd I gyfarfod â Chymdeithas yr Iaith Gymraeg. Un aned y cyfaged ym Mryniel Wsiai yn India, Mrs Mair Edwards, oedd yn cyflwyno'r corn hirles. Pa barch archdderwydd, a ran aelwydydd Wrecsam a'r cylch, a tolwg I ti yfed o win ein croeso i'r orsedd ar ei Steddfod. Mae'n bleser gen I gyflwyno'r copi cyntaf yma, copi arbennig yma, o'r Hester Testunau, sy'n ffrwyth llafur yr is-bwyllgora dros fisoedd y gaeaf I chi ar ein rhan ni, fel bwyllgora sydd yn trefnu'r Steddfod yn Wrecsam a'r cylch. Bleser gen I gyflwyno I chi y barch archdderwydd. Wedi wythnosau o baratoi, fe aeth y gwres yn ormod I rai o blant y ddawns flodau, plant ysgol gynradd Alexandra Wrecsam. Ond roedd I hyfforddwyr a phobl Urdd Sant Ioan yn barod iawn a'u cymorth. Merch ifanc hardd iawn o'r Wyddgrig oedd yn cyflwyno'r Flodeiged, Sarah Williams. Ac i'r gwres lethu'r rhai o'r plant y tro hwn, fe ddaw I cyfle eto ym mhen y flwyddyn pan ddaw'r brifwyl I Wrecsam.